Kada tražite materiju, nađete energiju i vibraciju, a kada tražite, idete od energije i vibracije, nađete materiju. A to je vrlo jednostavan princip. Ljudi koji su vladali tim mudrama, nazivali su se mudraci. Glavna suštinska vrednost ljubavi da je to školjka od puža koji je živeo i rastao u Indijskom okeanu. Indijska vlada zapravo ima jedina je zemlja koja ima Ministarstvo za nauku i duhovnost. Jeste. I taj puž da bi konstruisao ovu kućicu u kojoj je on živeo unutra u spirali, svrha znanja je u korisnosti. Sigurno ste proživjeli i doživjeli mnoga čuda, ali koje je najveće čudo koje ste doživjeli? I što je interesantno, ta spiralna struktura proizvodi zvuk. Ako vi odgovorite na negativni utjecaj prema vama na negativan način, vi ste sebi 2 puta pogodili. Prvi put ste dozvolili da to s polja uđe u vas, a drugi put ste se ranili zato što ste odgovorili na način koji nije odgovarajući. Što je također interesantno biološki, znanje i svest. Znanje je strukturirano u svesti. Prvo da vidimo odakle nama dolazi znanje. Sličnu spiralu mi imamo u našem unutrašnjem uhu koje omogućuje da čujemo zvuk. Može. Može. Dhanavavato Dhano punakto Dhaviryam karavavahe Tejasvinamaditamastho Ma vidveshavahe Om Shanti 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 Namaste. Dobrodošli svima, pozdravljam sve, pozdravljam Leona i zlatno doba prosvetljenja, njegovu inicijativu
i misiju da prosvetli srpski narod sa znanjem i da ga okrene sebi i svom svojstvu. Ovu vetsku himnu koju ste upravo čuli je himna jedinstva koja u prevodu znači budimo za jedno, družimo se za jedno, podržavajmo život zajedno, zračimo istinu, zračeći svetlo života, nikada ne optužujemo nikoga i nikada ne prihvatajmo negativnosti. Om, mir, mir, mir. Ovo je školjka od puža koji je živeo i rastao u Indijskom okeanu, a ima također ove vrste koje žive na Pacifičkom okeanu. To se zove konč ili školjka od puža, okeanskog puža, koji je u Indiji simbol kreacije. A sad će vidjeti zbog čega. Možete zamisliti da je puž živeo u ovome i taj puž da bi konstruisao ovu kućicu u kojoj je on živeo unutra u spirali, trebalo mu jedno 4 do 5 godina da napravi ovo, a ovi puževi mogu da žive do 40-45 godina. Ovo je jedna od mlađih jedinki koja je vjerovatno 4-5 godina života napravila ovo, koje je otprilike 700 grama teško. I ona je bila, ta životna forma je bila programirana da transformiše neformisanu materiju, koja je bezično kalcijum karbonat, u ovaj objekat koji ima izvanrednu strukturu, spiralnu strukturu. I što je interesantno, ta spiralna struktura proizvodi zvuk. Što je također interesantno biološki, sličnu spiralu mi imamo u našem unutrašnjem uhu koje omogućuje da čujemo zvuk. Kada zamislite da je svrha ovog puža bila da konstruiše materijalnu strukturu za egzistenciju. Ljudska bića slično tome, naša svrha je da stvaramo infrastrukturu u kojoj mi živimo i omogućujemo ekspansiju života iz generacije u generaciju. To je vrlo važan element i zbog čega je ovaj objekat simbolično predstavlja kreaciju koja proizvodi zvuk. Kreacija je izašla iz zvuka, zvuk je vibracija i frekvencija i taj zvuk se nakon toga pretvorio u znanje u zvuk koji nam omogućuje, u govor koji nam omogućuje da prenosimo znanje o kreaciji. Od kako je svijeta i vijeka i na zemlji čovjeka. Hodali su mudraci i sveci. Ko je po vama svetac? Svetac je onaj koji je svedok istine. A istina je ono što je sve. Ponovo ovdje vam ukazujem na dvostruko značenje termina naših. Istina je od korena reći isto. Sve što je isto je istina, a sve je isto. Svest je ista svuda, svuda po svetu. Dalje što je interesantno, istina
dolazi sa istoka. Istina dolazi sa istoka. A istok je, naravno, Indija. I istina zapada na zapad. Zapada, znači ona ne ističe sa zapada, nego zapada na zapad. Srbija je na granici između istoka i zapada. I po našoj terminologiji narodnog srpskog jezika, naše reči imaju svu značenje spiritualnosti i ukazuju na sve jedinstvo svega. Prvo, najspiritualnija reč u našem srpskom jeziku je sve. Sve. Sve znači apsolutno sve. Sve je sve prisutno, sve uključuje sve, sve je beskonačno. Beskonačno znači bez konca. Konačno znači sa koncem. Mi stvaramo konce. Od supstance koja je svest, koja je svuda prisutna i koja sve prožima i koja je bez konca, beskonačna. Ona ljudska bića koja su razvila potencijal svog nervnog sistema da funkcioniše na tom nivou svesti koje je svedok svih zbivanja, su sveci. Također je jedna velika istina da zbog puno toga vrijedi živjeti. Zbog čega po vama vrijedi umrijeti? Prvo treba shvatiti da telo umire, a ne svest. Sve što je stvoreno, to nestaje, uključujući univerzum. Možda nakon 14,5 biliona godina naš univerzum će da nestane i rodit će se neki drugi univerzum. Na sličan način naša ljudska forma znači to je platforma. Život je fenomen u svesti. Kad mi kažemo život, mi sebično mislimo prvo na svoj život. Ali ako shvatite život kao fenomen u postojanju, u svesti, onda ćete vidjeti da naša ljudska forma je samo jedna platforma, životinjska platforma, koja ima mogućnost da spoznaje svoje poreklo, svoju supstancu, kao svest. Jel imate još nešto? Pitaj, slobodno. Pitaj. Htio sam, koje su po vama najveće vrijednosti života? Znamo da je život vječan, znamo da je ljubav među prvim zakonima božanskog djelovanja na zemlji. Svest, znanje. Najvažnija stvar u životu je znanje. Mi živimo i radimo na osnovu znanja i patimo zbog neznanja. Zato što smo u neznanju. U neznanju je patnja, sreća je u znanju. A ljubav koju vi pominjete je u stvari odgovornost kreatora za svoju kreaciju. Bilo da je kreiranje univerzuma ili na ljudskom nivou. Imamo porodicu i naša ljubav prema ljudima, prema porodici, prema društvu, prema celoj ljudskoj familiji na našoj planeti je odgovornost. Ljubav je u suštini odgovornost. Mi svi interpretišemo ljubav na različite načine, ali glavna suštinska vrednost ljubavi da je to odgovornost kreatora za sve ono što je kreirao. S obzirom na vaše životno i duhovno putešestvije širom svijeta i istraživanje i nauke i duhovnosti istovremeno, sigurno ste proživjeli i doživjeli mnoga čuda, ali koje je najveće čudo koje ste doživjeli? Najveće čudo koje čovjek može doživi jeste
da je on jedan. I da sve u kreaciju je jedno, isto, ista istina. Da je sve jedno i da ste svi, svako od nas, povezani sa svim. I da je sve to jedinstvo je prisutno sve vreme u celoj kreaciji, u svima nama. Mi smo izraz tog jedinstva, mi smo jedno. I to jedno također ima dvostruko značaj je, dno. Znači dve reči je i dno. Dno je osnova svega. Dno, kao na primjer dno okeana. Okean ima svoje dno. Jedno je samo sebi dno. Jedno svega. I sve stane u to. To je također dvostruko znači ime. Sveto, također je sveto, u smislu svetinje, i sve to stane u tu svest. Sve stane i realizujete tu svest kada sve stane. Kada prestane svaka dinamika, kada sve stane, u tom stanju vi ste sposobni da realizujete tu istinu. Da li ste možda upravo to stanje doživjeli na Himalajima? Da to stanje možete doživjeti svuda, apsolutno, jer to je prirodno stanje, to je to transcendentalno stanje. Rekli smo da vi stičete znanje kroz čula, kroz razum i kroz praksu. Kroz vaše življenje vi koristite uvek neku vrstu tehnike. Tehniku za snimanja, tehniku za rad. Bilo šta da radimo, koristimo znanje, imamo iskustvo, imamo praksu i kroz to mi razvijamo znanje i potencijal kreacije. Međutim, osnovni izraz sve prisutnog je to transcendentalno polje svesti koje je svedok svega ono što se događa na površini. Kao dno okeana je svedok što se događa na površini okeana. Kao što je okean u svakom talasu, talas je u okeanu. Ali zbog neznanja ili zbog greške mi mislimo da smo taj talas. Mislimo da smo izolovani, da smo mali, da treba se borimo, da ima većih talasa koji će nas poruše i tako dalje. To je sve zbog greške ili zbog neznanja živimo u toj iluziji i zbog toga patimo. Od mnogih knjiga koje su srele vaše prisustvo i obogatile vaš život, koje 3 knjige bi trebao svako pročitati i zašto? Pa iz mog iskustva prve knjige koje su me fascinirale kad sam bio mali bile su Balzacove basne. Balzacove basne. Zašto? Jer to je vrlo interesantno, vjerovatno sva deca su to čitala i čula o tome, u kome je Balzac dao svojstva, karakteristike ljudi različitim životinjama. I kroz životinje, kroz tu alegoriju, životinjsku alegoriju, opisivao je ljudska zbivanja. Znači, na izvesni način transcendirao je našu realnost i prikazao nam tu istu realnost kroz interakciju životinja. To me je fasciniralo i to mi je na neki način otvorilo vrata prema večnosti. To je bilo kada sam bio stvarno mali, nekih 14-15 godina, kao sva deca kad čitaju basne od 10 godina. A druga knjiga koja me fascinirala, kada sam imao već 20 godina, kad sam bio student, je bila Galeb Jonathan Livingston. Ne znam da li ste čuli za tu knjigu, od Richarda Bacha. To je slična strategija u pisanju te knjige. On opisuje čoveka i njegov život. Richard Bach je bio pilot sam po sebi
i napisao interesantnu priču o galebu koji živi sa svojom zajednicom, galebskom zajednicom, sa kojom se dosađuje, da živi samo da bi se borio za hranu i posvetio se letenju, da iskušava sve svoje sposobnosti letanja na najviše visine, spuštajući strmoglavo prema okeanu. Imao je nesreće, sve to preobrađivao i učio iz toga. I izašao je iz te raje galebova. Odatle reč raj polazi od toga. Raja, to je kao zajednica. I on je praktično, to je vrlo interesantna knjiga za mlade i vrlo je otvara svest i razmišlja, praktično vas gura da razmišljate gde vi živite, kako vi živite i da li ima nekih drugih načina koji vam otvaraju veće mogućnosti za ispoljavanje vašeg potencijala. I treća knjiga, to je koju sam otkrio kada sam počeo da radim sa praksom transcendentne meditacije, pre 44 godina već, je knjiga Yoga Vašišta. To je knjiga stvarno o transcendentalnoj svesti, o izvoru svega znanja, u kome je svest opisana kao beskonačni okean od svesti, beskonačni okean uznanja koji plovi bez početka i bez kraja. To je realnost naše egzistencije i u tom beskonačnom okeanu od svesti u kretanju svest se polarizuje u dve vrednosti znalca i znanog. Znači, ono se ne deli, ima neki pogrešni interpretacija u nekim filozofijama, kažu da se sve deli, sve se ne deli, ono se polarizuje. Znamo da je sve u prirodi polarizovano. Znači, to jedinstvo ostaje, ali je polarizovano. Muško i žensko, pozitivno i negativno i tako dalje. A kada sve se spozna sama po sebi, ono se polarizuje u dve vrednosti znalca i znanog. Kada znalac spozna znano, dinamika misli se stvara. Ta dinamika misli je duh. Dinamika misli se stvara. Ta dinamika misli je proces saznanja. Povezanost između znalca i znanog. I ta dinamika svesti koja se stvara, koji je proces saznanja, je u stvari tok svesti kroz kreaciju, koji je u stvari ja, ego. Ta knjiga Yoga Vašišta objašnjava ceo taj pristup i tu svu dinamiku koja se događa na tom transcendentalnom nivou svesti, koji je izvor svog znanja, koji ima svoju sopstvenu dinamiku i koji je neiscrpni izvor znanja. To bi bile te tri knjige koje su mene fascinirale i podržale moj spiritualni razvoj i evoluciju u znanju i posvećenost istini. Posvećenost istini je najmoćnije oružje u vašem životu. Šta je po vama najbitnije ostvariti u životu? Ostvariti? Mi smo pre toga istina stvara. Istina koja stvara u indijskoj terminologiji se zove Išvara. Išvara. Istina stvara, to je Išvara. Išvara u našem prevodu znači Bog ili kreator. Istina koja stvara je kreator. A koje pitanje bilo? Pa, da li je znači najbitnije ostvariti kreatora u sebi ili? Da, ostvariti da ste vi taj kreator i da imate sposobnost da budete gospodar vaše kreacije. Gospod da. Bog vam je dao dar da možete da kreirate
i da budete gospodar svoje kreacije. Pošto ste pomenuli da vam je knjiga Galeb i kao i ove basne Balzacove, možete li reći sada i podijeliti sa nama najzanimljiviji san iz djetinjstva koji pamtite? Najzanimljiviji san iz djetinjstva. Da, što me fasciniralo, kad sam bio 6 godina, živjeli smo u Aleksincu i majka me odvela, rekla idemo sine u bioskop. Ja sam prvi put čuo za reč bioskop i ja pitam šta je bioskop, pa kaže gledat ćemo film. Šta je film? Kaže vidjet ćeš. Kao vidjet ćeš. I interesantno je ta epizoda je interesantna zbog dve stvari. Prvo, što je prvi put otkrijem šta je to bioskop i šta je to film i kako se dešava film ona mi kaže, dešava se film na platnu. Dete od 6 godina ne zna. Što je interesantno bilo da je film je indijski film, to je bio moj prvi kontakt sa Indijom isto vreme, koji se zove Majka Indija. Film koji je 50. godine napravljen u Indiji, a ja sam ga gledao 56. godine u Aleksincu u bioskopu u koji sam išao prvi put. I taj događaj je interesantan zbog dve slučaja. Prvo, zbog filma koji je fantastičan i preporučujem svima da gledaju taj film, koji još uvijek postoji sa fantastičnim pesmama. Svi smo plakali. Vrlo je emotivan i koji daje realnost života, patnje i preživljavanja Indije u tom periodu koji je vrlo sličan bio sa onome što je Jugoslavija živjela. Međutim, drugi aspekt te epizode koji je bio čak mnogo interesantniji je da smo mi zakasnili za bioskop. Film je već krenuo i mi smo ušli već u mračnu salu i ja sam pitao mamu gdje je film, gdje je bioskop, gdje je. Ona kaže tamo je film. Kažem šta je film? Pa kaže vidiš ona polja, one reke, kaže to je platno. Kažem gdje je platno? Pa kaže iza. Kaže pa gdje je iza? Ono brdo tamo što se pojavljuje. Kaže ne iza. Kažem šta nebo ono tamo? Kaže ne iza toga je platno. I to mi je ostalo, a onda su počeli da nas učutkavaju, jer smo pravili buku, ali meni je ostalo da ima nečega iza i da ono što gledam je projekcija na nečemu koje je iza projekcije. I kada se film završio, onda sam video platno. Onda sam video da je sve to iluzija, da je platno nedodirnuto s onim što se na njemu projektovalo, ni tuga, ni nevreme, ni kiše, ni pesme, ni događaji. Sve to bilo samo pokret i slika, iluzija i da je to taj osnova na kojoj se sve to projektuje stvari to platno. To me fasciniralo i o tome sam praktično skoro svakog dana sanjao šta je to iza ove našeg života. Koje je to platno na kome se cijela ova drama događa i to sam shvatio naravno mnogo kasnije kroz svoju ličnu praksu da je to ta univerzalna prisutna svest na kojoj se sve projektuje ceo ovaj univerzum, ovaj naš život u kojem mi igramo, u kojem mislimo da je sve realno, a u stvari je sve samo projekcija u svesti. Zadržat ćemo se još malo na ovim posebnim epizodama vašeg života iz tog perioda. Šta je ono što ste čvrsto i vrlo jasno zapamtili za cijeli život, a što ste čuli od babe ili djeda? Prvo, rođeni smo u porodici oca i majke Milovana i Marije, moj otac je bio 15 dete iz svoje familije,
tako da babu i dedu sa njegove strane uopšte nismo znali. A mama je bila 7 dete iz svoje familije, također najmlađe, tako da majku, njenu babu nikad nismo vidjeli, a njenog oca smo vidjeli vrlo malo, koji je iz Vršca, iz mađarske porodice. Tako da nemamo nekih posebnih kontakta, bliskosti kao u Sokobanji gdje smo kasnije živjeli. Svi su imali babu i dedu, idu kod bahe, kod deke, spavaju kod njih i tako dalje. Nismo imali tu direktnu baku i deku, ali nas je čuvala povremeno, dok smo živjeli u Aleksincu, jedna žena koju smo mi prihvatili kao baku. Koju smo prihvatili kao baku i ona se zvala Nada. I kad god tata i mama su trebali da idu negdje na neku proslavu, oni su nas ostavili kod te bake Nade, da vas čuva. I ta baka Nada nas je čuvala, nas troje, mene i brata i sestru, i sa njom smo ostvarili taj odnos nekoga koji je stariji od naših roditelja i koji je na izvestan način zamenjivao baku i deku. I ta baka Nada, ona mi je rekla samo jednu stvar: deco, učite. Život je težak, učite. To je jedino što se sećamo i što je ostvarilo, bilo vrlo inspirativno i opredelilo nas, mene i moga brata i sestru, da se usmerimo na najviše znanje koje smo mogli da postignemo. U nekoliko navrata tokom našeg ovog divnog i poučnog i vrlo mudrog i korisnog razgovora pomenuli ste i mudrace, pomenuli ste i svijet, i iluziju, i istinu. Također i univerzalnu svijest. Jedno od sljedećih pitanja jeste, pošto u svakom narodu, svaki narod je na neki način obogaćen posebnim ljudima koji su nadareni Bogom, ljubavlju, odgovornošću, svjesnošću. I ako bi u svijetu postojalo 7 mudraca, ko bi to po vama bio? Prvo treba da razumete reč mudra. Mudrac. Mudrac počinje od mudre. A mudra je gestikulacija ruku po indijskoj tradiciji. Mudra i reč mudrac dolazi od mudre. A mudra je položaj ruku na različite načine. To je vrlo jednostavan princip. Ljudi koji su vladali tim mudrama nazivali su se mudraci. Ta reč počinje direktno iz Indije. Mi imamo puno reči i termina u našem jeziku koji suštinsko značenje vode iz indijske terminologije, starinske. I ta mudra je vrlo jednostavna. Mudra se zasniva na 5 elemenata. Svaki prst odgovara jednom elementu. Naprimjer, palac odgovara vatri. Kaži prst odgovara vazduhu. Ovaj srednji prst odgovara prostoru. Ovaj prstenjak odgovara zemlji i mali prst odgovara vodi. Pošto je naše telo sastavljeno od tih 5 elemenata, kada kombinujete pozicije prstiju i ruku na bilo koji način, to su takozvane mudre, vi utičete na korekciju i ispravno funkcionisanje vaših organa. Protoka krvi, energije, respiracije, metabolizma, energetskog protoka itd. U našem jeziku, u našoj tradiciji mi mudraca smatramo onoga koji ima mudrost. U našoj kulturnoj tradiciji, srpskoj kulturnoj tradiciji, za mene su ljudi koji su probudili mudrost u meni, su bili samo 2 osobe. To je Filip Višnjić i Vuk Karadžić.
Filip Mišnić, koji je oslepao od 8 godina, celog života je svirao na guslama, stvarao je svoje sopstvene pesme i održavao je jedinstvo i harmoniju u srpskom narodu, u delovima koji su bili teški u to vreme. I Vuk Karadžić, koji je napisao našu azbuku i rečnik, koji je doslovno preneo smisao vedske tradicije i znanja o svesti. Tako za mene je to taj događaj i ti susredi ostvarili taj duboki utisak u razvoju moje spiritualnosti. Jedno kratko, ali toliko duboko pitanje, čemu služi misao? Misao. Misao, kao što smo objasnili, se stvara između dinamike misli. To je dinamika misli, je duh. Duh misli. Duh misli ako se sećate, rekli smo svest je okean, beskonačni okean u kretanju. Taj okean svesti, koji je okean saznanja, kada je potpuno svestan, budan unutar sebe, on se pretvara, polarizuje u dve vrednosti, znalca i znanog. I kada taj znalac pozna znano, ta dinamika misli se stvara. Kada mi usmjerimo pažnju na bilo šta, na bilo koji objekat, mi stvorimo dinamiku misli sa našom pažnjom. Svest funkcioniše sa pažnjom. Gde god usmerite vašu pažnju, vi imate iskustvo. Pažnja sa objektom pažnje daje vam iskustvo, a iskustvo vam daje znanje, a to znanje se proizvodi u svesti. Znači, sve je to povezano. Misao je povezano sa znanjem i znanje je povezano sa svešću i sve je vaša egzistencija. Vi sa misli ima veliku moć, misao ima veliku moć. A to što smo rekli je lično znanje, spada u domen ličnog znanja. Vi mnoge misli koje se pojavljaju u vama ne ispoljavate, vršite na izvesnu način selekciju i koristite samo misli koje mislite da će vam biti korisni, samo njih stavljate u praksu. Znači prvo vizualizujete, zatim mislite, zatim kažete i zatim uradite. I kako vizualizujete, kako mislite, kako kažete i kako uradite, sve je to povezano u sekvenciji uslovnosti i posljedica, uzrok i posljedice, i to je ono što proizvodi efekat koji je vaš život, bilo da je sretan ili manje sretan. Znači, misao je velika moć, misao je energija i vi treba da znate kako da upravljate tim energetskim procesima vašeg duha koji se događa u vama. Da li je to, s obzirom da ste najmanje 30 puta posjetili Himalaje, da li ste možda prosvjetljenje doživjeli tamo? Da li ste možda najuzvišenija mudra znanja osvijetlili i našli tamo i šta nam možete prenijeti i šta ste otkrili na Himalajima? Prvo, pre svega za prosvjetljenje nije nešto što se traži ili nešto što se nađe. To je jednostavno proces realizacije. Vi ne treba da potvrdite Boga, vi treba da ga realizujete. Kada realizujete, nema potrebe da tražite bilo koju potvrdu. Vaša egzistencija je potvrda te istine da ste vi jedno sa svim. I to jedno sa svim se ispoljava kroz vas na veoma specifičan način. I ono što je jedinstveno u vama, koje ne možete naći u 8 milijardi ljudi, samo u vama ili u meni ili bilo kome drugi koji vas slušaju, svi su jedinstveni
I odgovornost svakog pojedinca je da stavi na svetlo to što je jedinstveno u njemu. Tako radi kreacija. Kreacija radi na jedinstven način, ne ponavlja istu stvar dva puta, ne pravi istu grešku dva puta. Jedan put je dovoljno. Tako, na Himalajima imate tu taj hum ili taj šum, to šuštanje tog polja neograničene svesnosti u kojima se vi potpuno uklapate i u kojima ste potpuno povezani sa svim bez ikakvih interferencija i umetanja civilizacije i onoga što nas okružuje u modernom životu. Možete li sa nama podijeliti osjećaj ili iskustvo direktno sa Himalaja, nešto što pamtite, što ćete pamtiti? Sa Himalaja. Kad idete na Himalaje i kad se penjete na visinu na koju se mi penjemo obično, da je 4500 metara, iza izvora Gange kroz glečere, i da dođete do tih nivoa i tih visina koje je izuzetan je fizički napor prvo. Sukobljavate se sa svojom egzistencijom kao fiziologijom i sa svojim mentalnim stanjima. To je prvo iskustvo koje imate i kroz to otkrivate i ulazite u dublje iskustva svoje fizičke i duhovne egzistencije. I kada tokom hodanja, taj spiritualni put, to hodanje po Himalajima je individualno, svako hoda za sebe, neko brže, neko sporije. Imate samo jedan put napred. I na tom putu se suočeni sa fantastičnom i dinamičnom lepotom reke i planine koje se odvaljuju i menjaju sa snegom i sa ledom. Svake godine su drugačije. I jedinu pažnju koju ste prinuđeni da obratite jeste gde stavite nogu i kako dišete. Posmatraj svoj dah i pazi gde staviš nogu. To su dve osnovne instrukcije koje ja dajem svim onime koji me prate na Himalaje. Do sada cela moja familija je bila sa mnom tokom tih svih godina. I ove godine je bio sa mnom moj mlađi brat. Tako 12 članova moje porodice su svi bili na Himalaju. Wow, da. Kakvi su njihovi utisci, ukratko? Ba, pitajte njih, ali evo, moja sestra je bila sa mnom 2018. Mog brata sam doveo ove godine. Mislim, to je potpuno regenerujuće i potpuno novo iskustvo. Oni nalaze potpuno novu inspiraciju i potpuno novi aspekt gledanja na sebe samog i na život i na postojanje. Šta je neophodno za uspjeh u raznim oblastima? Šta je najbitnije, šta je suštinski važno da se zaista doživi maksimalni uspjeh, maksimalno ostvarenje, maksimalna realizacija? Želja. Bez želje ništa se ne događa. Prvo, svako ima vizualizaciju sebe. Prvo, sve počinje sa vizualizacijom. Šta želite da vizualizujete, kako želite se projektujete u budućnost. Svako od nas ima želja. Život je motivisan i usmeravan našim željama. Mi te želje ili ispunjavamo ili ih ne ispunjavamo, u zavisnosti od nivoa našeg znanja. Za svaku želju da bi se ispunila, trebamo određeno znanje. Želje su kreativne ili manje kreativne. Važno je da što god radite, da je dobro za vas, kao i za sve druge. Što znači, to je princip poštovanja koegzistencije svih. Ne samo nas kao ljudskih živih bića, nego također i naše okoline. Moramo da shvatimo i da realizujemo da je naša planeta naša kuća
i da mi svi koji živimo na toj planeti smo braće i sestre i da treba tako da se ponašamo jedni prema drugima. Baš je jedno od sljedećih pitanja vezano za zemlju, pošto ako sunce u nekim narodima predstavlja Boga, božanstvo, u nekim naukama kao što je astrologija predstavlja našeg oca, šta predstavlja zemlja i kako bi se po vama trebali ponašati prema zemlji? Zemlja je živi organizam, zemlja je majka, zemlja daje sve. Sve izroni iz zemlje i sve se vraća u zemlju. To je prirodni ciklus, cirkulacije materijne energije i svesti na našoj zemlji. Zemlju treba da shvatimo kao našu majku na kojoj smo se rodili, kao na isti način koji poštujemo našu biološku majku, treba da poštujemo našu planetu koja nam daje reke, koja nam daje planine, koja nam daje sve plodove, besemično i ništa ne traži za uzvrat. Čak i da ga kršimo sve prirodne zakone, prirodna ne nas nakažnjava, mi se sami kažnjavamo. Znači, zemlja je naša majka i treba da je poštujemo kao što poštujemo našu biološku majku. U talasu vječnog života koji se oslikava u makrokosmosu i mikrokosmosu. I s obzirom da ste vi međunarodno priznat biolog, kakav svijet i kakav život i kakve činjenice i kakva znanja otkriva biologija? Biologija je jedna nauka od svih drugih nauka koja se bavi biološkim procesima i biološkim formama izražavanja svesti. Ja sam se opredelio za biologiju već od 9 godina sam rekao roditeljima da ću da studiram biologiju, s obzirom da sam bio fasciniran prirodom u kojoj sam rastao u brdovima i predelima Sokobanje, reka i jezera i šuma. Više se družio sa prirodom nego sa drugarima iz ulice. I priroda je za mene bila izvor inspiracije, izvor znanja, izvor egzistencije, izvor moje sreće. Priroda i prirodni zakon i prirodna istina za mene su najveći autoritet. I to je autoritet koji je pouzdan. Svi drugi autoriteti su manje ili više pouzdani. Autoritet prirode je samoodrživ, perpetuje se stalno, održava se bez ikakvog napora i koji omogućuje maksimalnu sreću. Svi drugi autoriteti manje ili više zadovoljavaju. Na svakom čoveku ostaje izbor kom autoritetu će da se koji autoritet će da prizna i kom autoritetu će da se podvrgne kao svojoj istinskom izvoru svoje egzistencije, svog znanja i svoje sreće. Kao visokocijenjeni biolog i kao neko ko je sa 9 godina već pristupio takvoj odluci, vrlo jasno i precizno i da ćete se baviti tom vrstom naukom kroz koju se izražava svijest, kao što ste rekli. Da li ste možda uradili nekakve istraživanje ili eksperimente kako molitva utiče na organizam, na organe, uopšte na nas? Molitva. Šta je u stvari molitva? Molitva je molba Bogu. Molitva nekom većem autoritetu da ispuni vaše želje. Molitva se ispunjava i okreće vas vama samima. Molitva je sasvim pozitivna stvar ako ljudi nemaju znanja. Ili imate znanje, ili nemate znanje. Ako nemate znanje, onda verujete. I većina ljudi koji su okrenuti izvoru znanja kao religiji, kao autoritetu religije i traže njihove odgovore i prihvataju njihove odgovore, to je njihova potpuna sloboda
i izbor kom autoritetu će da se podvrgnu i da traže izvor znanja za svoju egzistenciju i za svoju ličnu sreću. Drugi način je put znanja, znači na jednoj strani imate predanost i veru, na drugi način imate predanost znanju. Predanost znanju je verodostojnija u vama u smislu praktičnosti, jer možete da je proverite, možete da je korigujete, možete da stavite sumnju, možete postaviti pitanja. Istina vas vodi kroz pitanja i kroz iskustvo, ovo vas vodi prema istini da ste vi jedno sa prirodom i da to jedno, ta jedna sve se izražava kroz vas i da ste vi samo instrument funkcionisanja prirode i kosmosa kroz vas. I to vas oslobađa svog neznanja i da vam slobodu da živite u miru i spokojstvu sa svim. Poštovaći sve i radeći na način mišljenja i govora i onoga što radite da dobrobiti su za sve, ne samo za vas, nego za sve. Znači, nema nikakvih negativnih posledica ni vaših misli, ni vašeg govora, ni vaših akcija. Obogaćeni tom radoznalošću, najviše ste putovali kroz Indiju, učeći od duhovnih učitelja kao što su Maharishi Mahesh Yogi i Tapovani Ma. Šta je najveća vrijednost i najljepši kvalitet ova dva posebna učitelja? To je vrlo dobro pitanje. To je vrlo dobro pitanje. Kao što smo rekli, istina nam dolazi sa istoka, iz zapada na zapad. Maharishi je doneo tu istinu sa istoka i doneo je na zapad kroz prozor nauke. Maharishi je imao tu mudrost da prilagodi večnu istinu na modernom načinu života kroz koji se sve gleda kroz nauku. Znači, Maharishi je prezentirao tehniku iskustva te transcendentalne svesti, tog mirnog stanja svesti kroz nauku. I to je u stvari što je mene i zainteresovalo kao naučnik 80. godina kada sam došao u kontakt sa transcendentalnom meditacijom u Beogradu, jer je Maharishi rekao jednu stvar koja me je potpuno oduševila, a to je da svaki čovjek treba da živi 100% materijalno i 100% spiritualno. Znači, da biste realizovali sebe, vi ne treba ništa da ne pustite, nasuprot verziji, interpretaciji te drevne istinske mudrosti u Indiji, na primjer, da biste postali realizovano biće, morate da napustite ovaj život, da se prepustite pećinama i zimi i ledu, da živite u neodgovarajućim uslovima, da trpite hladnoću, lošu ishranu i tako dalje. Maharishi je rekao ne, put znanja je jedini put za jedinstvo i za to ne treba ništa da menjate u vašem životu, treba samo da uvedete praksu iskustva tihih stanja svesti. Jer kao što znate, naš život je dinamičan, imamo dinamična stanja svesti, imamo tiha stanja svesti i ta tiha stanja svesti su mnogo prijatnija i izvor su apsolutno sveg znanja. Kada praktikujete iskustva te dva nivoa svesti, dinamično i tiho stanje svesti, vi postižete tu stabilnost da u dinamici gledate na tišinu i u tišini gledate dinamiku. Tako održavate sve dok ste oba dve vrednosti. I to je ispunjenje. Wow, kakva poruka, kakvo učenje. Jednostavno. Da. Drugi učitelj? Da, Mataji je po indijska svetica koja je živjela u tim predelima Himalaja gde ja idem već 30 godina,
Ona je živjela permanentno na tom delu, na 4500 metara u pećini, tokom 9 godina. Ona je živjela kao jogini, kako bi se reklo, i imala tu spiritualnu praksu potpuno posvećena tom jedinstvu i kako to jedinstvo radi kroz nju. I ona je bila vrlo jednostavna osoba i kada se je spustila sa Himalaja, ja sam je spoznao kada se ona već spustila sa Himalaja. Sreli smo se sasvim slučajno u Tarkašiju na pijaci. I preko mog vodiča, pošto ona ne govori engleski, ja ne govorim hindi, ali je bio često jedan vizualni kontakt i moj vodič mi je objasnio da ona se zove Mataji ili Sveta majka, kako bi to mi preveli, i da je ona u tom trenutku bilo već 96. godine, 95. 94. godine, 95. ili 4. tako nešto godine. I ona se spustila s Himalaja i bila je u procesu da organizuje svoj ašram. Tako da sam ja pomogao da kupi hranu, da kupi opremu za taj ašram. I ona je organizovala škole, organizovala je medicinski kampus za lokalnu populaciju. Primala je sve ove hodočasnike koji prolaze prema Himalajima, moraju da prođu kroz Utarkaši obavezno. I to je bilo mesto u tom ašramu. Svi ašrami u Indiji su mesta za znanje gdje vi dobijete odmor, dobijete hranu i dobijete znanje. Ta svetska majka Mataji, ona je darežljiva žena, komunikacija na nivou srca. Na nivou srca ona je automatski kroz svoj smeh, kroz svoj govor ispoljava tu suštinu jedinstva koje ona živi i to jednostavno prepoznate, to ona ne treba niko ništa da vam kaže, jednostavno živite tu, taj spoj koji je sasvim kao odnos majke sa detetom. Su dva odrasla ljudska bića i koji imaju tu sinhronizaciju funkcionisanja i delovanja da prenesu tu istinu o egzistenciji svima koji su žedni istine. Da. Koja plemenitost i koja divota priče i susreta. Jeste, fenomenalno iskustvo, da, fenomenalno iskustvo. Kada već pominjemo i mudrace, i svece, i velike, i plemenite, i divne ljude, vrijedi, naravno, i nezaobilazno je, vrijedi pomenuti Nikolu Teslu. On je rekao onoliko koliko je veliki spoljašnji svijet ili spoljašnji svemir, isto toliko je velik unutrašnji svijet. Moje pitanje je kako između spoljašnjeg i unutrašnjeg svijeta, kako između svjetla i tame, kako između dobra i zla vidjeti harmoniju, živjeti harmoniju. Da. A prvo, prema ovom iskustvu ne postoji unutrašnji i spoljašnji. To je interpretacija našeg ograničenog duha da doživljava svoju realnost kao i unutrašnju kao spoljašnju. Postoji samo jedna jedina realnost, a to je realnost beskonačne svesti jedinstva koja se ispoljava kroz sve forme egzistencije od atoma do univerzuma, uključujući sve platforme života i ljudski život. To bi bila prva reakcija da je u stvari sve jedno, mikrokosmos i makrokosmos, kako je beskonačno opisano, je veće od najvećeg i manje od najmanjeg. Tako je beskonačno i bezgranično opisano. Beskonačno, ponovo, znači bez konca. Konačno mi stvaramo spojeve uzroka i posljedica i stvaramo sami sebi prepreke i umrsimo se u svoje veze na takav način da ne možemo se raspetljamo.
Znači treba se razmotati, ne razvijati, nego razmotati u ono u čega smo se umotali, a to je neznanje. Možda je jedno od važnijih pitanja upravo ovo, a to je da je profesor Spasoje Vlajić 48 godina istraživao fiziku i tehnologiju svijesti. Došao je do zaključka da je riječ mehanička vibracija koju naše ćelije ne samo da razumiju, nego potpuno bespogovorno istovremeno izvršavaju. Preko svjetlosne formule ustanovio je da se može izračunati i da svaka riječ ima svoju frekvenciju, a znamo da svaka frekvencija nosi svoju boju. On je znao koje tačno riječi odgovaraju kojoj čakri, odnosno kom organu. Prije nego odvedem ovaj mali uvod u pitanje, možete li reći kako vi tumačite energetske centre i čakre i koliko su one važne u našem životu i bilo šta što mislite da je publici koja gleda ovaj naš intervju važno da znaju? A tu vrstu znanja dobijete direktno kroz iskustvo samog sebe. Kroz iskustvo funkcionisanja vaše fiziologije na materijalnom i mentalnom nivou i sinhronizacije između dve vrste funkcionisanja. Postoji čitava nauka i tehnologija koja može se praktikuje za kontrolisanje tih energetskih procesa u vašem telu, jer bazično sve je energija. Energija je zvuk, vibracija i frekvencija i sve može u kreaciji da se interpretira i svede na energiju, vibraciju i frekvenciju. Međutim, vaše iskustvo je mnogo više od toga. To su samo efekti procesa koji je lični proces i koji ne može da se opiše tim, kako smo ranije rekli, naučnim saznanjima. Vi ne možete da opišete svoje lične saznanja jer dovodite sebe u konflikt. Vi ne možete da dokažete vašu ljubav, vaš odnos, vaše prijateljstvo, vaš odnos sa drugima, vaš odnos sa samim sobom ne možete da dokažete na naučni način. Sa stanovišta nauke vi ne postojite kao ličnost, postojite kao materija i moderna nauka uopšte ne priznaje egzistenciju svesti ili kaže da je svest samo posledica funkcionisanja materije, što je potpuno pogrešno prema ličnom iskustvu. Da li postoje određene vježbe disanja za aktiviranje određenih čakri ili čak ispuštanje određenih zvukova da bi se aktivirale, pokrenule, ojačale? Da, već smo rekli da je disanje je promet vazduha, udisaj i izbacivanje vazduha, ispuštaju zvukove. Iako ti zvukovi su prevedeni, mi smo jedina vrsta koja ima tu genetsku mogućnost da prevede to zvukove u govor koji ima značenje. Reči imaju značenje. I reči kroz značenje, vi prvo čujete reč, onda pokušavate da razumete, a onda stvarate osjećaj. Znači, prvo je čujete, onda ima značenje, onda ima efekat, ima emociju. Reči mogu da ubiju. Reči su energija. Reči nisu samo simbolika. Reči imaju ogroman potencijal značenja i mogu da kreiraju efekat. Današnji moderni svet to vrlo očigledno pokazuje. Vi možete da prezentirate neku situaciju na takav način da zatvorite ceo svet u kući. Sa načinom na kojim prezentirate, interpretirate događaje, možete potpuno da ih manipulišete na način koji god želite. Tako, važno je da razumete svaku reč, sekvenciju reči. Sekvencija reči je također važna. Sekvencija reči stvara efekat, stvara značenje.
i proizvodi feeling ili osjećaj. Mi živimo, život je osjećaj. A taj osjećaj može biti manipulisan na bilo koji način. Vi ste odgovorni kako se vi osjećate. Vi ne možete da kontrolišete sve što se događa oko vas. To što se događa oko vas može da utiče na vas, ali kako ćete vi da odgovorite prema tom spoljašnjem uticaju zavisi od vas i to je vaša odgovornost. Ako vi odgovorite na negativni uticaj prema vama na negativan način, vi ste sebe 2 puta pogodili. Prvi put ste dozvolili da to spolja uđe u vas, a drugi put ste se ranili zato što ste odgovorili na način koji nije odgovarajući. Znači, vaša odgovornost je da prvo percipirate sve što dolazi prema vama, sve što čujete. I prvo, vi ste taj koji kaže ovo ću da dozvolim da uđe u moj sistem ili ne dozvolim, ili će ga odbacim. Kao što pčele na košnici imaju čuvare i pčela koja je pila pivo, ne puštaju je stražari da uđe u košnicu. Znači, a onda kako ćete vi da reagujete prema tom spoljašnjem uticaju, to je vaša odgovornost. Sa tom vašom odgovornošću vi kreirate efekat prema okolini. Baš sad kad ste govorili koja je moć riječi, naša najveća srpska nacionalna umjetnica Svjetlana Stević, vokalni solista, u jednom intervjuu koji smo snimali prošle godine rekla je: riječ je svetinja i jedino u Srba je ostalo pravilo da vjeruju na riječ. Kakva je vaša vizija raja, sreće i zlatnog doba čovečanstva? Zlatno doba čovečanstva Maharishi je proglasio već 70. godina sa terminima zora veka prosvetljenja ili zlatno doba. Već 70. godina, pre 50 godina, više od 50 godina, Maharishi je najavio da je to zlatno doba dolazi, zora tog zlatnog doba. I šta je u stvari 21. vek je vek duhovnosti. Indija u tom veku duhovnosti treba da odigra glavnu ulogu jer znanje o svesti, vedsko znanje o svesti je strukturirano u kulturi Veda i indijskoj tradiciji. Kao što smo rekli, istina dolazi sa istoka. Kakva je vaša vizija zlatnog doba u smislu ljudi, kakva je vizija, vidimo danas da su ogromna previranja svuda u svetu i to je stvari to buđenje ili pročišćavanje te kolektivne svesti. Ljudi sve više postaju svesni da su u vrednostima koje ne odgovara, koje nisu humane, koje su profitabilne, međutim nisu humane i da sistem u kojem živimo nije, kako se to kaže, ekitabilan, nije ujednačen i ne daje svima iste mogućnosti, da su posljedice sveta i sistemu u kojem živimo takve da danas preko 1 milijarde i 200 miliona ljudi živi na ivici preživljavanja, od toga su 600 miliona dece i mi to danas zovemo progresom. To je neodrživo i taj bunt se osjeća kolektivno svuda u svetu i vidimo ovih zadnjih meseci sve što se događa svuda u svetu, uključujući Evropu. Sva ta socijalna previranja pokazuju jasno da dolazi do buđenja ili probuđivanja istine u svakom od nas. Stavlja se u pitanje svako autoritetstvo i ispravnost i humanizam. Dolazimo sve više do spoznaje da živimo u istoj kući koja je naša planeta Zemlja i da treba da poštujemo, koegzistiramo sa svima i da svi na našoj planeti, svi koji živimo na našoj planeti smo jedna porodica, smo braće i sestre i shodno tome treba da se ponašamo i podesimo načine naših funkcionisanja.
Danas mi nismo još uvijek civilizacija, ljudska civilizacija. Mi smo nacije koje su konfliktivne jedna sa drugom. Ako bi neko sa spolja gledao planetu Zemlje, ne bi mogao da kaže na toj planeti Zemlje živi jedna ljudska civilizacija. Mi nismo još stigli na nivou, mi smo životinjska platforma u procesu humanizacije. I to zlatno doba je upravo tu i vaša emisija doprinosi tom zlatnom dobu, buđenje tog zlatnog doba, da to istinsko znanje dopre do svih ljudi preko tih socijalnih medija. Da tu istinu traži u sebi i da shodno toj istini se ponašaju. Mislim da će to dolaziti sve brže i brže s obzirom na ljude poput vas i sa znanjem koje vi imate i još mnogi drugi koji su također na kanalu Zlatno doba. Kad ste pomenuli Indiju, indijska vlada zapravo ima jedina je zemlja koja ima Ministarstvo za nauku i duhovnost. Jeste, spiritualnost. Spiritualnost. Može li kratak komentar na to, zato što je onako možda upravo to jedan putokaz za sve druge zemlje? Apsolutno. Ja sam bio veoma impresioniran tom aktivnošću Indijskog ministarstva za obrazovanje. Oni su kreirali taj odsek za nauku i spiritualnost u oktobru prošle godine. I ove godine u februaru mesecu organizovali su prvi nacionalni kongres pod naslovom Sinteza nauke i spiritualnosti. Ja sam bio jedini predavač sa inostranstva koji je bio pozvan da prisustvuje kao učesnik i održao govor na tom skupu koji je trajao 2 dana od 10. do 12. februara ove godine. To je nešto što je izvanredno. Indijska vlada je svesna svog potencijala spiritualnosti i potencijala znanja i sve više koristi taj potencijal kroz obrazovanje i kroz škole. U svim školama tečajevi joge je sasvim deo kurikuluma svake škole, od osnovne i predškolske do univerziteta. Svi su usmereni na tradicionalno vedsko znanje o svesti, jer to je jedini predmet koji na zapadu fali u obrazovanju, šta je svest. Ja se sjećam dok sam bio mali, čak i student, govorili smo o svim vrstama svesti, ljudska svest, politička svest, radnička svest. Ja kažem, pa šta je ta svest, niko ne zna da mi kaže. I onda sam došao u kontakt sa vedskom naukom i sa Maharišijem koji su rekli nauka o svesti, Veda je nauka o svesti. I to mi sve govori. A što je interesantno, u našem narodnom jeziku svest dolazi od sve, od reči sve. Znači sve je svest. Svetlo, sve je svetlo, sve je svetlo, sve tinja, sve je tinja. Tako da istina stvara, stvoritelj stvara stvari i stvara tvorove, to su životinje. To je, mislim, toliko bogat naš narodni jezik da, mislim, samo ako razumete reči, vi ste imate potpuno razvijenu dinamiku svesti. Iako mi se ne sviđa što je ovo posljednje pitanje za ovaj razgovor, zato što je tolika milina slušati vas, tolika ljepota upijati čist izvor znanja i pitkost iskustva. Tačno se osjeti koliko kad govorite o svijesti, koliko vi živite tu svjesnost. Dišete polje znanja. I možda evo za kraj bi vas najljubaznije pitao da ako biste sada imali priliku da se obratite cijelom čovečanstvu, koja bi bila vaša poruka? Pa pre nego što se obratim cijelom čovečanstvu, obratio se prvo našem srpskom narodu.
Pre svega, mogu da kažem, proputao sam ceo svet, a mogu da kažem da je srpski jezik najspiritualniji jezik. Ako samo razumete srpske termine za duhovni razvoj koji postoje u našem rečniku, ako shvatite njihovu suštinu, vi ćete automatski ući u to polje jedinstva i Srbija može da bude da nosi taj barjak prosvetljenja na Balkanu i da da primer svim evropskim zemljama i svuda u svetu, zajedno sa Indijom. Znači, moja poruka za ceo svet bi bila da svi živimo na istoj planeti, da je planeta naša kuća, da treba da poštujemo kao svoju majku i da treba poštujemo koegzistenciju svih i da sve naše misli, reči i akcije podržavaju dobrobit za svih. I to na sanskritu, to se izražava kroz termine Vasudeiva Kutumbaham, ceo svet je familija. Milovane, toliko inspirativan razgovor, iskreno se nadam da je samo prvi u nizu. Jeste, ja mislim da je prvi u nizu, bilo mi drago da sarađujem sa vama i da doprinesem vašoj misiji da prenosite znanje našem narodu i koji je verodostojan da uživa bogatstvo svoje sopstvene kulture. Napravi.